بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita memahami Al-Qur'an secara harfiah, ya. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada muka surat yang ke-45, yaitu masih lagi berkaitan dengan kata fi'il ataupun kata-kata kerja yang banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Pada hari ini kita akan mempelajari tentang kata fi'il, yaitu amila ya'malu, sami'a yasma'u, sa'ala yas'alu, kemudian qala yaqulu, kemudian ada kana yaqulu. Ini merupakan kata kerja ataupun kata-kata fi'il yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Amila ya'malu. Amila adalah fi'il madhi, ya'malu adalah fi'il mudhari. Perkataan amila ya'malu ni sering ataupun banyak disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Amila sendiri, kalau kita melihat ataupun mendengar perkataan ini, ya, terlintas ya di dalam pikiran kita bahawa amila ni makna dia adalah mengamalkan ataupun berbuat ataupun melakukan. Jadi perkataan amalan dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab, iaitu perkataan amila ya'malu amalan, yang bermaksud mengerjakan, melakukan ataupun berbuat. Contoh dia dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-233, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sekejap ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Yang bermaksud wattaqullaha, dan bertakwalah ataupun takutlah. Boleh kita terjemahkan bertakwalah ataupun takutlah. Kalau takut kepada Allah itu bermakna bertakwa, yaitu mengerjakan segala apa yang diperintah dan menjauhi larangannya. Akan tetapi apabila takut kepada manusia itu bukan bertakwa, tetapi hanya sekedar takut. Wattaqullaha, dan takutlah kamu, bertakwalah kamu kepada Allah. Ya, wa'lamu, dan ketahuilah.
Wa'lamu dan ketahuilah, perkataan i'lamu ni, alima ya'lamu ini sudah dibahaskan pada kata fi'il sebelumnya. Wa'lamu dan ketahuilah, annallaha sesungguhnya Allah bima ta'maluna. Bima ta'maluna kepada apa yang kamu kerjakan. Nah, ini fokus kita nih di sini. Bima ta'maluna ini merupakan fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun. Asal dia ta'malu. Ta'malu ini bentuk mufrad. Kamu mengerjakan. Kamu seorang mengerjakan. Apabila ditambahkan waw dan nun di akhirnya itu ta'maluna, kalian semua mengerjakan. Nah, jadi ini adalah fi'il mudhari dan huruf mudhari'nya adalah ta yang menunjukkan kamu. Bima ta'maluna basir. Basirun adalah maha melihat. Basirun salah satu daripada asma'ul husna. Basirun yang maha melihat. Apa yang diperbuat manusia itu dilihat dan dicatat. Kemudian nanti akan dipertontonkan di yaumil qiyamah. Kemudian akan dihisab. Dah setelah dihisab akan diberikan balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Terjemahan secara menawi, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah maha melihat apa yang kamu kerjakan. Nah, ini kalau kita terjemahkan secara maknawi. Nah, kalau kita terjemahkan secara harfiah, dia memang tak tersusun dengan baik. Nah, kalau kita terjemahkan secara harfiah macam ni. Wattaqullah, dan takutlah kamu kepada Allah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Dan ketahuilah bahwa sesungguhnya terhadap apa yang kamu kerjakan, dia melihat. Kurang tersusun kalau secara harfiah. Nah, kalau diterjemahkan secara maknawi, dan bertakwalah kamu kepada Allah, dan ketahuilah sesungguhnya Allah maha melihat apa yang kamu kerjakan. Banyak disebutkan dalam Al-Quran nih. Ya. Tak perlu kita buat contoh untuk amil ayat malu nih. Banyak dalam Al-Quran. Kemudian perkataan sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u makna dia adalah mendengarkan. Sami'a dia telah mendengar. Yasma'u dia akan ataupun sedang mendengar. Sami'a adalah fi'il madhi. Sami'a mendengar. Yasma'u fi'il mudhari. Ya. Kedua-duanya menunjukkan bentuk mufrad, singular. Sami'a dia satu orang telah mendengar, yasma'u dia satu orang sedang ataupun akan mendengar. Perkataan sami'a yasma'u ini banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Contoh dia banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Salah satunya pada surah Al-Anfal ayat yang ke-21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. ولا تكونوا, dan janganlah kamu menjadi. Karena yakunu ini makna dia menjadi. Ini dibentuk daripada fi'il madhi kana. Kana telah ada ataupun menjadi. Fi'il mudhari dia adalah yakunu. Akan kita bahaskan nanti di bawah tu ya. Oke, kita skip je dulu ni. Wala takunu, dan janganlah kamu menjadi kalladina, seperti. Ini huruf jar ya. Apabila ada satu huruf ka masuk kepada isim seperti kalladina, kamislihi, katu bermakna seperti ataupun bagaikan. Kalladina seperti orang-orang yang. Alladina seperti orang-orang yang. Alladina ini isi dia, maksud dia alladina ini adalah orang-orang munafik. Adalah orang-orang munafik. Ataupun orang-orang musyrikin. Alladina seperti orang-orang yang qalu berkata. Qalu mereka berkata. Apa kata mereka? Kata-kata orang musyrikin ataupun orang munafik ini. Sami'na, kami mendengar. Sami'na, kami mendengarnya fokus kita. Perkataan sami'na. Sami'na di sini adalah fi'il madhi. Huruf akhirnya disukunkan.
Ain kan asal dia kan, huruf akhirnya kan ain kan. Sekarang di sini sami'na nih disukunkan. Kenapa disukunkan? Karena ianya dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair. Mutakallim ma'al ghair. Dhamir mutakallim ma'al ghair. Itu kata ganti yang menunjukkan orang ramai. Kita semua. Sami'na, kami mendengar. Jadi apabila fi'il madhi bertemu dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, yaitu nun ni, maka baris akhir dia disukunkan. Asal dia sami'ah, apabila bertemu dengan nun dhamir ni disukunkan menjadi sami'na. Sami'na, kami telah mendengar. Wahum, padahal mereka. Wahum, padahal mereka. Hum di sini adalah isim dhamir yang merujuk kepada alladzina. Wahum, dan mereka alladzina qalu sami'na la yasma'un, pada kenyataannya mereka tidak mendengar. La yasma'un, mereka tidak mendengar. Perkataan yasma'un di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, merupakan fi'il mudhari yang diakhirkan oleh wawu dan nun untuk menunjukkan jamak orang ramai. Untuk mufrad dia yasma'u, bentuk jamak dia yasma'una. Yasma'una, mereka mendengar. Apabila dimasuki oleh la nafi, maka bermakna negatif. La yasma'una, mereka tidak mendengar. Jadi terjemahan secara maknawi, dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang musyrikin ataupun orang-orang munafik yang berkata, kami dengar, padahal mereka tidak mendengar. Oke, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Kalau kita tengok dalam tafsir tafsir At-Tabari rahimahullahu taala, dalam tafsirnya Jami'ul Bayan, ini ditunjukkan kepada orang-orang musyrikin ya, ditunjukkan kepada ashabur rasul, kepada para sahabat ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para sahabat, kepada kaum muslimin, agar mereka jangan seperti orang-orang musyrikin. Macam mana keadaan orang-orang musyrikin apabila mereka dibacakan ayat-ayat Al-Quran yang berisi tentang perintah dan larangan, yang berisi tentang hari kiamat, tentang siksa, tentang azab, tentang surga, mereka mendengar. Apa yang dibacakan mereka itu, apa yang dibacakan kepada mereka, mereka mendengar. Al-Quran yang dibacakan oleh baginda kepada mereka didengar. Bahkan pada hakikatnya mereka ini mengagumi. Ya, mengagumi kehebatan Al-Quran. Karena daripada segi susunannya, amatlah rapi dan cantik. Dan ianya mengandungi balaghah, majaz, dan sebagainya. Mereka kagum bahwa kitab Al-Quran yang dibacakan oleh Muhammad itu sebenarnya bukan kalam manusia. Bukan kalam tukang sihir. Bukan kalam tukang ramal. Bukan kalam bomoh. Bukan kalam syair. Mereka dengar betul-betul. Tetapi walaupun mereka mengagumi terhadap ayat-ayat Al-Quran tersebut, mereka tidak mengambil ibrah, tidak mau mengambil pelajaran, tidak mau mengamalkan terhadap isi kandungan yang dibaca tersebut. Nah, inilah sifat-sifat orang musyrikin. Boleh tengok dalam tafsir At-Tabari. Ini perkataan sami'a yasma'u. Oke. Coba kita cari ya contoh perkataan sami'a yasma'u ataupun kalimat yang sudah berbentuk kepada bentuk yang sudah berbentuk kalimat lain. Entah itu isim ke, asmaul husna ke, ataupun isim fa'il, ataupun fi'il amar. Oke, silakan, tafadhal. Silakan siapa yang mempunyai contoh, silakan boleh di-share. Ada ke? An-Nisa. Surah An-Nisa ayat yang keberapa? 46. Surah An-Nisa ayat yang ke-46. Tafadhali iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Minalladzi
minal ladzina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ih wa yaquluna sami'na wa asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna. Itu je. Okey. Nah, oke, perhatikan di sini. Masya Allah, ini banyak sekali ya, banyak sangat nih. Ya, muka surat 86 surah An-Nisa ayat yang ke-46. Ini nak senang nih. Nak senang nak cari perkataan sami'a yasma'u ataupun yang sudah berbentuk lain apa? Yang sudah berbentuk kalimat lain ni senang. Kita cuma tengok muka surat 86 surah An-Nisa ayat yang ke-46. Tengok ni. Wa yaquluna sami'na wa ata'na wa 'asayna. Okey, sami'na. Ini ya, jelas ini fi'il madhi ya. Seperti penjelasan dalam apa ni, dalam buku ni. Wasma. Okey, wasma ni fi'il apa ni? Fi'il amar. Okey, fi'il amar. Wasma maksudnya wasma ni apa? Dengarlah. Nah, yes, wasma dan dengarlah. Wasma dan dengarlah. Dan mereka mengatakan dengarlah. Wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyam bi alsinatihim wa ta'nan fid din. Ghayra musma'in. Perkataan musma' ini juga dibentuk dari perkataan sami'ah. Ghayra musma'in. Ya. Wara'ina layyam bi alsinatihim wa ta'nan fid din. Walau annakum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lakum wa aqwam. Ini tak perlu dijelaskan lagi dah tentang kalimat ni. InsyaAllah boleh faham lah. Okey. Ini salah satu contoh dia. Jadi ada perkataan sami'na, isma', kemudian musma', kemudian lagi, itu je. Okey. Mungkin ada contoh lain. Tafadhal. Dalam ayat yang lain mungkin ada perkataan daripada sami'ah. Al-Baqarah ayat 75. Al-Baqarah ayat yang ke-75. Okey, coba silakan dibaca. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah. Okey, yasma'una kalam Allah. Yasma'una ni fi'il apa? Mudhari'. Fi'il mudhari'. Okey, ini menunjukkan mufrad ke jamak? Jamak. Jamak. Okey, karena diakhirkan oleh waw dan nun ya. Yasma'una kalam Allah, mereka mendengarkan kalam Allah ataupun firman Allah. Mendengar firman Allah. Okey, yasma'u. Tak ada lagi ya? Okey, kalau tak ada lagi kita sambung ya. Kita sambung kepada kalimat berikutnya. Kata fi'il berikutnya iaitu sa'ala yas'alu. Baik. Perkataan sa'ala yas'alu. Okey, makna dia adalah menanya ataupun meminta. Bertanya ataupun meminta. Sa'ala dia telah bertanya. Yas'alu dia akan ataupun sedang bertanya. Ya. Sa'ala ni adalah fi'il madhi. Fi'il mudhari dia adalah yas'alu. Okey. Perkataan sa'ala yas'alu ataupun perkataan yang sudah berbentuk perkataan lain ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Sering diulangi dalam Al-Quran. Contoh dia pada surah Taha ayat yang ke-105. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Okey. Wa yas'alunaka, dan mereka bertanya kepada kamu. Wa yas'alunaka, dan mereka bertanya kepada kamu. Yas'aluna di sini ya. Yas'aluna ni fokus kita. Ini merupakan fi'il mudhari ya, yas'aluna.
yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw dan nun. Asal dia yas'alu. Kalau cuman yas'alu, dia bertanya. Kalau yas'aluna, mereka bertanya. Wa yas'aluna, dan mereka bertanya kepada kamu. Anil jibali, tentang gunung-gunung itu. An adalah huruf jar. An ini makna dia dari. Kadangkala dia dimaknai tentang. Biasanya tang an ini dia banyak yang bermakna tentang. Biasanya apabila perkataan sa'ala, ini perhatikan ya. Apabila perkataan sa'ala dia disebutkan bersamaan dengan an, ini maknanya biasanya bertanya tentang. Ya, bertanya tentang. Sa'alaan. Sa'alaan yas'alu'an. Bertanya tentang. Baik. Anil jibali, tentang gunung-gunung itu. Al-jibal merupakan kata jamak kepada jabalun. Jabalun, gunung. Bentuk mufrad. Bentuk jamak dia jibalun, gunung-gunung. Ini maksudnya bertanya kepada baginda Nabi SAW. Ya. Fakul yansifuha rabbi nasfa. Fakul, maka katakanlah wahai Muhammad. Yansifuha rabbi nasfan. Yansifu makna dia adalah menghancurkan. Ya. Dari perkataan nasafa yansifu. Nasafa dia telah menghancurkan. Yansifu dia akan menghancurkan. Ya. Yang menghancurkan di sini adalah Rabbi Tuhanku. Ya, Rabbi Tuhanku. Apa yang dihancurkan di sini? Ha dia. Ha ini dia merujuk kepada al-jibal. Ya. Isim dhamir di sini menggunakan dhamir mu'annas. Sebab yang dirujuk adalah isim mu'annas. Al-jibal ini termasuk isim mu'annas. Karena dia adalah bentuk jamak yang tidak berakal. Dikira sebagai jamak. Yansifuha, menghancurkannya. Siapa yang menghancurkannya nih? Rabbi Tuhanku. Nasfan, sehancur-hancurnya. Nasfan, sehancur-hancurnya. Oke. Di sini masdar, di sini nasfan ini adalah masdar. Ya. Masdar. Nasfan adalah masdar. Ataupun yang dimaksud dengan maf'ul mutlak. Apabila ada masdar disebutkan setelah kata fi'il, ya, apabila isim masdar disebutkan setelah kata fi'il dan bentuk kalimat tersebut sama, yansifuni dengan nasfani kalimatnya ini sama, maksudnya maknanya sama. Maksudnya maknanya sama. Yansifu menghancurkan, nasfan sehancur-hancurnya. Biasanya apabila isim masdar ataupun masdar yang terletak setelah fi'il dan masdarnya itu sama dengan fi'ilnya, maknanya sama, maka dia akan memberikan makna taukid. Makna taukid, menegaskan, ya, menegaskan, menguatkan. Di sini yansifu menghancurkan. Kemudian setelah yansifu ini disebutkan nasfan, bentuk masdar kepada yansifu. Ini mempunyai maksud penguatan ataupun penegasan. Yansifuha, dia Tuhanku menghancurkannya, nasfan sehancur-hancurnya. Menghancurkan, bukan hanya menghancurkan, sekedar menghancurkan, terbelah, tidak, tetapi sehancur-hancurnya. Macam mana sehancur-hancurnya itu? Oke, coba kita tengok dalam tafsir Al-Qurtubi. Sehancur-hancurnya nih macam mana? Coba ya. Sehancur-hancurnya. Mana tadi dah? Jangan. Hum la yasma'un. Oke, tengok nih dalam tafsir Al-Qurtubi. Nah, tengok. Nasfan. Oke. Wa yas'alunaka 'anil jibal ay an halil jibal yaumil qiyamah. Yang dimaksud mereka bertanya tentang gunung-gunung itu, maksudnya gunung-gunung
di waktu hari kiamat. Ya, mereka ini bertanya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimanakah keadaan gunung-gunung nanti di yaumil qiyamah? Adakah dia masih utuh, tetap berdiri tegak, ataupun dia hancur? Maka kata Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar menyampaikan kepada mereka yansifuha rabbi nasfan, bahwa gunung itu akan dihancurkan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sehancur-hancurnya. Nah, sehancur-hancurnya di sini kata Ibn al-A'rabi dan yang lainnya, yaqla'uha qal'an. Nah, tengok nih. Yaqla'uha qal'an min usuliha, yaitu Allah Subhanahu wa taala mencabut gunung itu daripada akarnya, summa yusiruha ramlan yasilu saila. Setelah dicabut gunung itu, Allah hancurkan seperti halusnya debu ataupun pasir-pasir. Jadi memang hancur-hancurnya. Seperti bentuk pasir. Summa yusiruha kasufil manfush tutiruha riyahu hakada wa hakada. Kemudiannya setelah ia hancur lembut menjadi benda-benda yang sangat halus kecil, lalu benda-benda tersebut berterbangan seperti bulu-bulu domba. Seperti bulu, ya, seperti bulu. Nah, inilah nanti keadaan gunung nanti di yaumil qiyamah akan dihancurkan. Oke. Kita kembali kepada buku kita. Sa'ala yas'alu. Oke. Silakan. Mungkin ada yang mempunyai contoh perkataan sa'ala yas'alu dalam Al-Quran. Silakan di-share ya. An-Nisa 153. Berapa? Surah apa? An-Nisa. An-Nisa 153. Oke. An-Nisa 153. Silakan baca. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama' faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Oke. Nah, betul di sini ya. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'. Yas'alu di sini fi'il apa? Mudhari' ke amar? Mudhari'. Fi'il mudhari'. Yas'aluka ahlul kitab. Orang-orang yang diberikan kitab ataupun orang-orang ahli kitab bertanya kepada kamu. Meminta di sini ya. Oke, perhatikan di sini. Ya, selain sa'ala yas'alu ini bermakna bertanya, dia juga bermakna meminta. Tergantung kepada keadaan susunan ayat nanti. Sa'ala yas'alu ada yang bermakna meminta, ada yang bermakna bertanya. Di sini pada surah An-Nisa ayat yang ke-153 di sini yas'alu ini bermakna meminta. Jadi yas'aluka ahlul kitab. Orang-orang ahli kitab meminta kepadamu wahai Muhammad, memohon antunazzil alaihim kitaban minas sama' agar engkau menurunkan sebuah kitab daripada langit. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Maka sungguh sa'alu Musa, mereka telah meminta kepada Musa yang lebih besar daripada itu. Nah, perkataan sa'alu di sini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Sa'alu, mereka meminta. Oke, syukran jazilah barakallahu fiik. Ada contoh lain ke? Saya cuba Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang belum jawab, yang belum apa ni? Yang belum bagi contoh silakan bagi contoh. Okay. Silakan. Surah Al-Ma'arij ayat pertama Ustaz. Okey, surah Al-Ma'arij ayat yang pertama. Coba boleh kalau boleh baca. Okey, auzubillahi minasyaitonir rajim. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Yes. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Itu muka surat berapa?
Kalau Al-Quran itu sama berapa? Muka surat berapa? Al-Ma'arij. 568. 568. Okey. Ya sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi'. Coba perhatikan di sini. Sa'ala sa'ilun. Okey. Coba yang apa nih? Yang buat contoh yang apa nih? Yang bagi contoh tadi, sa'ala ni fi'il apa? Mudhari' ke? Fi'il madi. Okey, fi'il madhi. Kenapa? Sa'ilun. Nah, kalau sa'ilun dia Itu bentuknya apa? fa'il dah. Ya. Orang yang bertanya. Orang yang bertanya. Berarti kalau dalam ilmu sharaf bentuk sa'ilun ini disebut apa? Isim fa'il ke isim maf'ul? Isim fa'il. Yes, isim fa'il betul. Mengikut wazan fa'ilun. Sa'ala bertanya, kalau sa'ilun orang yang bertanya kan? Okey. Sa'ala adalah fi'il madhi, sa'ilun fa'il dia. Jadi terjemahan dia, sa'ala sa'ilun. Orang yang bertanya. Nah, kalau diterjemahkan secara harfiah lah. Okey, kalau diterjemahkan secara maknawi. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Seorang bertanya tentang azab yang pasti berlaku. Insya-Allah. Jadi sa'ala sa'ilun. Ya, okay. Contoh yang bagus. Okey, masya-Allah. Silakan yang lain yang belum buat contoh, mungkin ada contoh yang nak di-share dalam Al-Quran, tafadhal. Jadi contoh-contoh yang apa nih, yang agak yang dalam bentuk lain ya. Okey. Macam ada ya, nanti boleh cari sendiri. Boleh. Berikutnya muka apa nih? Nih ada perkataan ya fi'il madhi qala, fi'il mudhari dia yaqulu. Ini sama nih sebenarnya dah. Nanti boleh apa diri inilah. Boleh baca sendiri nanti. Kita terus kepada muka surat 46. 46 qala yaqulu. Ini kita boleh bercepatlah. InsyaAllah antum banyak yang paham tentang kata-kata kerja ni. Kata berikutnya adalah qala yaqulu. Qala dia telah berkata. Yaqulu dia sedang ataupun akan berkata. Qala adalah fi'il madhi. Yaqulu fi'il mudhari. Ya. Cuma di sini qala yaqulu ni adalah fi'il mu'tal. Dalam ilmu sharaf ni disebut fi'il mu'tal sebab salah satu hurufnya adalah huruf illat. Disebut disebut fi'il mu'tal. Huruf illat di sini adalah alif. Qala yaqulu, huruf illat di sini adalah waw. Okey, qala dia telah berkata, yaqulu dia sedang ataupun akan berkata. Ini banyak nih disebutkan dalam Al-Qur'an nih. Perkataan qala nih. Ya, bukan hanya qala. Yaquluna, qalu, qul. Banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Contoh dia dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Okey. Wa idza qila, dan apabila dikatakan. Ini fokus kita ni. Kenapa dia menjadi qila? Ada qala, ada qila ya. Ada qala, ada qila. Siapa yang boleh membezakan perbezaan qila dengan qala? Siapa yang tahu? Apa beza dia? Ini apa tu fi'il majhul Ustaz? Yes, betul sekali. Qila fi'il majhul. Kalau qala? Fi'il madi. Yes.
Okey. Ya betul fi'il madhi. Kedua-duanya fi'il madhi. Qila fi'il madhi, qala juga fi'il madhi. Tetapi qila mabni majhul. Kalau qala mabni maklum. Maklum ataupun mabni fa'il. Qila ni tak disebutkan di fa'il. Fa'il dia tak disebutkan. Wa idza qila, dan apabila dikatakan, kalau dikatakan dia fa'il dia tak disebutkan. Siapa yang mengatakan? Wa idza qila, dan apabila dikatakan lahum kepada mereka, mereka yang dimaksud ini adalah orang-orang munafikin. Lahum kepada mereka al-munafiqun, la tufsidu, janganlah kamu membuat kerosakan. Tufsidu di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi afsadah. Afsada, dia telah berbuat kerosakan. Yufsidu, dia sedang berbuat kerosakan. Tufsiduna, kamu berbuat kerusakan. Apabila dimasuki oleh la nahi, maka non tufsiduna ini dihilangkan. Asal dia tufsiduna kan? Asal dia tufsiduna. Kamu semua membuat kerusakan. Apabila dimasuki oleh la nahi, non ini dihilangkan. Lalu digantikan dengan alif menjadi la tufsidu. Jangan kamu berbuat kerusakan. Fil ardi, di muka bumi. Fil ardi, di muka bumi. Qalu, mereka berkata. Mereka berkata ataupun menjawab. Tengok ni. Qalu ni merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan waw jamak. Maka apabila fi'il madhi dipertemukan dengan waw, baris akhir dia adalah dhammah. Baris depan. Kalau bentuk mufrad, baris fathah biasa. Ini baris asal dia. Qala. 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 Qalu. Qala, dia telah berkata. Qala, mereka berdua berkata. Qalu, mereka semua berkata. Apa perkataan mereka? Innama nahnu muslihun. Ya. Innama, sesungguhnya kami. Ini hanya saja. Hanya saja. Apa ni hanya saja ni bahasa Melayu ke? Bahwasanya ke hanya saja ni? Kalau saya punya buku. Melayu Ustaz. Hanya saja dan bukan orang lain. Kan? Oh, hanya saja. Oh, dia bahasa Melayu. Oh. Okey. Saya baru tahu. Hanya saja. Okey. Hanya saja kami. Qalu innama nahnu muslihun. Hanya saja kami orang-orang yang mengadakan kebaikan. Sorry, memang saya tahu nih hanya saja ni. First time saya mendengar hanya saja ni. Dalam bahasa seberang tak ada. Okey. Innama nahnu, hanya saja kami muslihun, orang-orang yang berbuat kebaikan ataupun mengadakan kebaikan. Muslihun ni dibentuk daripada fi'il madhi aslaha. Aslaha yang mengadakan perbaikan. Aslaha. Mudhari dia yuslihu. Ya. Isim fa'il dia muslihun. Ni isim fa'il dia. Orang yang mengadakan kebaikan. Aslaha yuslihu fahuwa muslihun. Okey. Wa idza qila lakum, dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi. Mereka berkata, hanya saja kami orang yang mengadakan kebaikan. Jadi, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada orang-orang munafikin yang pada zahirnya mengaku mereka beriman kepada Allah, tetapi secara batinnya mereka tidak mempercayai ataupun tidak beriman kepada Allah. Ini yang dimaksud dengan iman munafik. Apabila mereka disuruh berhenti membuat kerosakan. Yang dimaksud membuat kerosakan ini kufur. Kemudian berbuat maksiat. Ini bukan hanya menghancurkan dunia, tetapi yang dimaksud ifsad di sini adalah kufur ataupun kafir, berbuat perkara kafir, kemudian nifaq, kemudiannya lagi berbuat maksiat.
Apabila dikatakan kepada orang munafik, janganlah kamu bermaksiat, janganlah kamu kafir. Ya, di muka bumi, maka apa kata mereka? Innama nahnu muslihun. Sesungguhnya kami ini adalah orang-orang yang mengadakan, yang berbuat kebaikan. Sedangkan kamu Muhammad adalah orang yang berbuat keburukan. Ini kata mereka. Wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Banyak perkataan qala yaqulu nih. Ataupun yang sudah berbentuk kalimat lain. Oke. Mari kita tengok dalam Al-Quran contoh qala yaqulu dan kalimat yang sudah berubah bentuk kepada kalimat lain. Nah, silakan. Siapa yang nak bagi contoh di sini? Al-Baqarah banyak Ustaz. Memang banyak Al-Baqarah ni. Dalam daripada ayat 67 sampai 71. 67 sampai 71. 71. Okey. Yes, betul ni. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqarah. Qalu. Ni fi'il apa ni qalu ni? Qalu. Fi'il madhi jamak. Fi'il madhi jamak. Yaqulu Mudhari'. fi'il mudhari. Bentuk apa ni? Mufrad ke jamak? Yaqulu. Yaqulu. Fi'il mudhari. Menunjukkan jamak. Ini kalau ayat 67 Ya, 68. ni mufrad. Yes, mufrad dia yaqulu. Oh, ni banyak ni. Qala, qalu, qala, yaqulu. Apa ni? Oh, banyak ni. Qalu ud'u lana. Kemudian qala innahu yaqulu. Kemudian qalu al-ana. Faqulna. Qulna kami berkata. Ni. Qulna ayat yang ke-73 ni. Ini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan kita semua. Faqulna dribuhu bi ba'dihha. Faqulna maka kami katakan. Ya, ini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim al-ghair atau mu'azzim nafsah. Pada intinya banyak ya, banyak. Apa kita sambung, ambil satu kata fi'il lagi. Kana yakunu. Sekarang kana yakunu. Dah berapa kata fi'il ni? Satu. Qala yaqulu and then sa'ala sami'a yasma'u amila ya'malu. 4 kata fi'il yang sudah kita pelajari. Kita ambil 5 lah. Ambil 5. Kana yakunu. Ini perhatikan kana ni. Kana ni biasanya dia membutuhkan isim dan khabar. Mana-mana kana disebutkan dalam Al-Quran mesti dia mempunyai isim dan mempunyai khabar. Untuk kata kerja kana yakunu ni, dia memang lain dengan fi'il-fi'il yang biasanya. Beza dengan qala yaqulu, beza dengan sami'a yasma'u dan sebagainya. Beza. Ya. Kana yakunu di sini makna dia adalah ia. Adalah ia ataupun menjadi. Jadi dia boleh bermakna menjadi. Ataupun boleh bermakna ada. Ataupun boleh bermakna adalah dia. Seperti mana yang ditulis di sini. Kana yakunu. Kana ni dia fi'il madhi. Yakunu fi'il mudhari. Masdar dia adalah kaunun ataupun kaunan. Kaunun ataupun kaunan. Ini masdar dia. Baik. Perkataan kana yakunu ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Perkataan kana ni. Innallaha kana aliman hakima. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Yakununa. La takunu. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Perkataan kana yakunu ni. Ya, ada yang bermakna menjadi, ada yang bermakna ada,
ataupun adalah dia. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Baik, salah satu contohnya disebutkan dalam surah Ali Imran ayat yang ke-60. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Al-haqqu. Ya, al-haqqu. Apa yang telah kami ceritakan itu, al-haqqu itu adalah yang benar. Ya. Yang kami ceritakan itu, al-haqqu itulah yang benar. Mir rabbika, daripada Tuhanmu, ataupun yang datang daripada Tuhanmu. Fala takum minal mumtarin. Karena itu, fa di sini, karena itu, ataupun maka, la takun, janganlah kamu menjadi. Nah, di sini takun ya. Ini fi'il mudhari. Asal dia takunu. Nah, ini asal dia nih. Takunu. Sebab ini adalah fi'il mudhari. Takunu ataupun yakunu. Takunu adalah ia kamu. Ataupun kamu menjadi. Oke? Asal dia takunu. Sebelum menjadi takun, asal dia takunu. Nah, sekarang la di sini adalah la nahi. Jadi di sini perkataan takunu setelah dimasuki oleh la nahi, la huruf jazam nih, maka baris akhir perkataan takunu ini disukunkan. Menjadi takun. Menjadi takun. Takun. Kemudian di sini ada dua huruf yang mati. Yang pertama huruf waw, ini merupakan huruf illat. Yang kedua adalah nun. Maka huruf illat ini dia dihilangkan. Waw ini dihilangkan. Menjadi la takun. Asal dia takun. Jadi kalau yang belajar ilmu sorob ini mesti paham. Fala takun, oleh kerana itu janganlah kamu menjadi minal mumtarin, orang-orang yang ragu-ragu. Minal mumtarin, orang-orang yang ragu. Perkataan mumtarin ini merupakan jamak karena diakhirkan oleh iya dan non. Bentuk mufrad dia mumtar, mumtarun. Orang yang ragu. Aisyakun, ya. Orang yang ragu. Mumtarin, orang-orang yang ragu. Jadi, terjemahan secara maknawi, apa yang telah kami ceritakan itu, itulah yang benar, yang datang daripada Tuhanmu, karena itu janganlah engkau menjadi orang-orang yang ragu. Oke. Apa yang telah kami ceritakan itu di sini. Oke. Pada ayat sebelumnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang kejadian Nabi Isa ataupun penciptaan Nabi Isa alaihi salam yang sama dengan penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menciptakan Nabi Adam alaihi salam, Allah hanya mengatakan kun fayakun. Diciptakan daripada tanah, lalu Allah berkata kun fayakun, jadilah kamu manusia, maka jadi. Demikian pula ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan Nabi Isa alaihi salam tanpa ayah, ya, tanpa proses hubungan antara suami dan istri, Nabi Isa alaihi salam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hanya mengatakan kun fayakun. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala meniupkan kepada Maryam kun fayakun, jadilah kamu, maka dia menjadi. Padahal dia tidak mempunyai bapa. Mustahil, mungkin secara akliyah akan menjadi manusia tanpa perantara hubungan suami
dan istri. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan kekuasaan dan kebesarannya, Allah mencipta seseorang tanpa ayat. Maka ini tidak mustahil bagi kaum mukminin, bagi orang-orang yang beriman kepada Allah, bukan hal yang mustahil. Justru ini adalah kebenaran yang nyata. Al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Yang demikian itu penciptaan Nabi Isa alaihi salam tanpa ayat itu merupakan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu ragu sedikit pun tentang penciptaan itu. Ini maksud dia dalam ayat ini. Oke. Baik. Jadi ada 5 kata fiil yang sudah kita pelajari sekarang ya. Jadi yang terakhir pada hari ini kita belajar tentang kana yakunu. Oke. Sebelum kita berganti kepada memahami doa-doa, mungkin ada soalan ataupun contoh ayat Al-Quran yang berkaitan dengan kana yakunu ataupun perkataan yang sudah berbentuk daripada perkataan kana yakunu kepada bentuk perkataan lain. Dipersilakan, ada contoh tak? Muka surat 71. Surah Ali Imran ayat yang ke-164. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa in kanu min qablu, meskipun sebelumnya, lafi dhalalin mubin, mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Di sini kanu dia tidak diterjemahkan apa-apa, tak ada terjemahan. Langsung tak ada terjemahan. Memang macam tu. Untuk kana yakunu ni kebanyakan dia apabila disebutkan bersamaan dengan fi'il, maka dia langsung tak diterjemahkan. Sebab maknanya hanya ia. Kecuali pada kalimat tertentu seperti menjadi, la takunu kalladzina qalu, atau fala takum minal mumtarin, itu bermakna menjadi. Oke, lagi. Surah Al-Imran pada muka surat yang sama, ayat yang ke-161. Wa ma kana linabiyyin an yaghul. Yang bermaksud, dan tidak mungkin seorang nabi melakukan khianat. Tengok ni. Dan tidak mungkin seorang nabi melakukan khianat. Wa ma kana linabiyyin an yaghul. Di sini kana tidak langsung diterjemahkan. Tidak langsung diterjemahkan. Banyak ni perkataan kana yakunu ni. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Walau kunta. Kunta merupakan fi'il madhi ya, yang dipertemukan dengan damir ta mukhatab. Kunta. Untuk tasrifan kana yakunu ni dia agak susah sikit. Kena belajar ilmu sharaf. Oke, baiklah, kita sekarang pindah kepada memahami doa. Memahami doa. Muka surat 32. Betul ke? 32. Surah An-Nas kan? Hari itu surah Al-Falaq kalau tak silap ya. Baik. Surah An-Nas. Sebagaimana yang disebutkan bahwa surah An-Nas ni dengan surah Al-Falaq disebut Al-Mu'awwidhatain. Ya. Yaitu dua surah yang mengandungi permohonan. Permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dilindungi dari pelbagai keburukan dan kejahatan. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Oke. Sini perkataan qul a'udzu bi rabbin nas yang bermaksud qul, katakanlah wahai Muhammad, a'udzu, aku berlindung. A'udzu ini sudah tahu semua nih, tak perlu terjemahkan ya. Bi rabbin nas, kepada Tuhan yang memelihara manusia. Kalau Rabbil Falak, Tuhan yang menguasai subuh. Kalau Rabbin nas, Tuhan yang menguasai ataupun memelihara manusia. Malikin nas, raja. Ya. Maliki maknanya raja ataupun yang mempunyai ataupun yang menguasai. Malikin nasi, raja manusia. Nah, tengok di sini. Rabbi, perkataan Rabbi dimudhafkan kepada Anas. Yang menguasai, yang mentadbir manusia. Yang memelihara manusia. Pada ayat yang pertama di sini, ini merupakan ayat yang ditunjukkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang menciptakan, yang memelihara manusia. Kalau Allah menciptakan manusia, maka Allah akan memelihara mereka. Qul a'udzu birabbin nas. Jadi pada yang pertama di sini berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan, ya, sebagai Tuhan yang menciptakan manusia, yaitu rububiyah. Sini adalah tauhid rububiyah. Meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang menciptakan dan melindungi manusia. Malikin nas. Al-Malik salah satu daripada Asmaul Husna. Malikin nas, raja kepada manusia, yang merajai, yang menguasai manusia. Manusia tidak dapat keluar ataupun bersembunyi daripada ketetapan Allah Azza wa Jalla. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan mereka untuk berbuat sesuatu, mesti mereka wajib melaksanakannya. Kalau tidak dapat melaksanakan, maka dia akan diberikan azab ataupun siksaan ataupun hukuman. Malikin nas, yang merajai, menguasai manusia. Ilahin nas. Apa makna ilahi? Ilahi makna dia yang disembah. Al-ilah. Ya. Al-ilah yang disembah. Nah, ini secara harfiah makna ilah ini yang disembah. Nah, kalau dimudhafkan kepada perkataan an-nas, ilahin nas, sesembahan manusia. Ataupun Tuhan yang disembah manusia. Ilahin nas. Pada ayat yang ketiga di sini mengandung tauhid ilahiyah, tauhid uluhiyah, uluhiyah. Yaitu mengakui Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang patut, yang layak, yang hanya disembah dengan benar adalah Allah Azza wa Jalla. Ilahin nas. Jadi semua manusia menyembah kepada Allah Azza wa Jalla. Ya. Jadi di sini qul a'udzu birabbin nas, yang pertama berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menguasai manusia, yang menciptakan, yang memelihara manusia. Kemudian berlindung kepada Allah yang merajai manusia. Kemudian yang ketiga berlindung kepada Allah sebagai Tuhan yang berhak ataupun disembah manusia. Dari apa berlindung kepada Allah?
min syarril waswasil khannasi. Nah, kita dianjurkan ya untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada bisikan-bisikan syaitan yang bersembunyi. Nah, tengok di sini pada perkataan min syarril waswasi, makna dia adalah daripada kejahatan bisikan syaitan. Al-waswas ni adalah bisikan. Was-was dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab waswasun yang bermakna bisikan. Was-was. Selalu merasa dibisiki. Kadang-kadang orang yang berwudu itu merasa was-was. Ketika tatkala dia tatkala dia membaca niat, kemudian dia nak basuh bagian muka, dia dibisiki oleh syaitan bahawa dia belum berniat lagi. Padahal dia sudah ada niat. Niat lagi. Lepas niat dalam hatinya, terus dia nak basuh muka, datang syaitan lagi membisiki dia bahawa dia belum berniat lagi. Ini rasa was-was. Ataupun dia telah mengambil wuduk bersuci. Selepas dia bersuci, dia menghaparkan sejadah mau solat, tiba-tiba dia terlupa. Sama ada dia telah mengambil wuduk, mengambil sembahyang ataupun belum. Ini merupakan salah satu daripada was-was, bisikan syaitan. Ataupun bisikan syaitan itu membisiki hati manusia untuk berbuat kejahatan. Sebab setiap daripada kita itu telah ditetapkan kawannya daripada syaitan. Setiap dari kita pasti bersamaan dengan syaitan. Hatta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bersama dengan syaitan, cuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diselamatkan daripada godaan syaitan itu. Disebutkan dalam hadis memang bahwa setiap dari kita itu ada korin. Ada syaitan korin, yaitu syaitan yang mendampingi kita untuk membisikkan itu, untuk membisikkan hal-hal buruk. Makanya kita di sini dianjurkan untuk berlindung kepada Allah Azza wa Jalla daripada bisikan-bisikan syaitan yang bersembunyi. Okey. Al-khannas makna dia adalah bersembunyi. Baik. Menunggu, secara harfiah makna dia adalah al-khannas, menunggu-nunggu ataupun bersembunyi. Nah, tatkala manusia itu bertaqarrub, dekat kepada Allah Azza wa Jalla, maka setan itu akan bersembunyi. Akan tetapi apabila manusia itu dalam keadaan lalai, jauh daripada Allah Azza wa Jalla, tidak berzikir, maka dia akan dihampiri oleh syaitan dan akan dibisiki oleh syaitan untuk berbuat jahat. Okay. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yang yuwaswisu membisik-bisikkan. Perkataan yuwaswisu di sini merupakan fi'il mudhari kepada fi'il madhi waswasah. Fi'il madhi dia adalah waswasah. Waswasah. Mengikut wazan fa'lala. Waswasah. Fi'il mudhari dia yuwaswisu. Waswasah dia telah membisikkan, yuwaswisu dia sedang ataupun akan membisikkan. Ya, setan itu membisiki hati manusia. Fi sudurin nas, perkataan sudurin nas, sudurun dada, an-nasi manusia. Apabila perkataan sudur ini dimudafkan kepada perkataan an-nas, sudurun nas, dada-dada manusia. Ya. Bentuk mufrad dia adalah sadrun. Sadrun dada. Bentuk jamak dia adalah sudurun. Sudurin nasi, dada-dada manusia. Ya. Dada-dada manusia. Alladhi yuwaswisu fi sudurina. Sebagaimana yang sudah kita sebutkan, bahwa sentiasa setan itu membisikkan kepada kita agar berbuat kejahatan ataupun maksiat. Hati kita ni, dada kita dibisikkan. Cepatlah kamu pergi sana. Cepatlah kamu berzina supaya kamu mendapatkan kesenangan. Berzina hanya sekejap saja. Setelah itu kamu boleh bertaubat dan sebagainya. Sentiasa dibisiki.
Cobalah kamu pergi ke tempat sana karena di sana ada hiburan dan sebagainya. Akan sentiasa dibisikkan oleh syaitan. Bagi yang imannya lemah, dia mudah tergoda dengan bisikan tersebut sehingga dia rela melakukan apapun yang dibisiki oleh syaitan asalkan itu dapat mendatangkan kesenangan walaupun kesenangan itu sementara. Nah nih. Syarril waswas ini tafsiran dia. Yang dimaksud syarril waswas ini apa? Ya, bisikan syaitan yang bersembunyi yaitu minal jinnati wan nasi, yaitu daripada jin wan nasi dan manusia. Setan itu tidak berwujud. Setan itu ada pada kalangan jin dan juga ada pada kalangan manusia. Jadi ada setan yang daripada golongan jin, ada setan yang yang ada daripada golongan manusia. Nah, kita pasti ada setan, sama ada daripada golongan manusia ataupun jin. Nah, disebutkan dalam Al-Quran, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ. Demikian juga kami jadikan setiap nabi itu musuh-musuh mereka daripada golongan jin dan manusia. Karena nabi mempunyai musuh, yaitu setan daripada golongan jin dan setan daripada golongan manusia. Bagaimana kita cara membuktikan ataupun melihat setan daripada golongan manusia? Tengok kepada sifat dia, kelakuan dia. Kelakuan apabila dia berkelakuan maksiat, berkelakuan buruk, berarti itulah setan manusia. Macam mana cara kita mengetahui setan daripada golongan jin nih? Nah, itulah setan yang apa nih? Setan-setan yang yang berasal daripada kalangan jin, yang mengganggu manusia ataupun yang yang merasuki kepada tubuh manusia, itu pun juga digolongkan sebagai setan daripada golongan jin. Jadi pada surah An-Nas ini kita dianjurkan, digalakkan untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang menciptakan manusia, sebagai Tuhan yang merajai manusia, sebagai Tuhan yang disembah oleh manusia, berlindung daripada kejahatan syaitan, ya, sama ada syaitan itu daripada golongan jin ataupun setan daripada golongan manusia. Ya, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selain kita membaca ayat ini, di dalamnya juga terkandung doa. Jadi apabila kita membaca surah An-Nas ini, otomatis kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya setiap kita selepas solat dianjurkan kita membaca 3 qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada berbagai kejahatan. Dan surah An-Nas ini juga boleh kita bacakan sebagai bacaan ruqyah apabila ada orang terkena sihir ataupun penyakit ain ataupun orang yang kesurupan jin, boleh kita bacakan dengan surah An-Nas ini. Karena di dalamnya terdapat perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada gangguan ataupun kejahatan jin, setan dan manusia. Nah, hada wallahu taala a'lam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup perjumpaan kita dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.